Maia se tātou tāpua i antu i le li. I le suafa ma malu o le tua le tamā le alo, ma le nganga pa ia. Tātou tāpua i antu i le li. Fai tau ino le tūsi pa ia. La le fai salamu. Le lalo langi umai, ia o tau ala la ngātu i le tua. Ia o tau pepe se atu, i lona suafa mamalu. I mamalu i ante o tau lona viina. Whaamnuia mai le tua. E ala i le whaitawina. O upo ana fiona. Se tātou te tātou. Le tua mai le vavau e o atu le wha vavau. E le ririu oe o na nafi ma le so. E o lava i le wha vavau. O e lava o le tua o le pule au au me o malava. Le ali ie wa mātou wala au atu. Lo maia. Lo wa nganga sai le ie. Au mātou puna no watu i o luma le ie. Le yaso le ie o le malo longa i lo sapati pa ia. Le ie momoli e lau mo fio le au le ie o le olatanga. I le yaso le ie i lau fana. Se loto se nganga le ie. O le atau pa uantu le ie i le malaia po le tofe. Le ie. Se ie fe so swali mai le ie i lau fanau le ie. Paftai lo lofa tu noa nala ya Yesu ke viso lo mato wali i ma lo mato faola. Mato mana tua le ie Samoa le ie. Le atu nu e whawai a te oe le tua Samoa. O le whawai papa. Whawai a te oe le tua Samoa o le tamao le alo ma le nganga pa ia. Mato mana tua fo i le tua lo nu ia Israelu. Se i whaamanuia i lo nuu le li. Whaamanuia i ona pā, whaamanuia i ona tua oi lo mātou tua. Mātou mana tua le whire mua lawa fio le li ie. I le lano langi atoa ma le atu lau lau le li. Tama, wala watu le li ie lo nganga sai. Whaatai lau whaunga mana le li ie le iafi lo mātou tua. A mai a le lie. Le ngā luenga le tangata le lie. Tu ngatu i le ngā luenga lilo loa nganga pa ia le lie. A wā le lie le wha mala malama ina. O lau a fionga le lie. O lau a fionga o le sulu i o mātou vai ma le mala malama i o mātou wala. Fo i pēa ia te oe le lie. Lo lava vi inga nei māsou malama se o le wha vau. Fa maulama. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le tua. Hallelujah. I le suafa mamalu Yesu Keriso le ao le kalesia. E whatalu whatu ai Samoa. I lau whasausanga. I lau whasausanga. I le nei aso pa ia o le tua. Ia le tua te tonu. O se aso e pa ia o se aso e mamalu. Le aso le mano longo le sapati le tua. Tal tonu sa fe ngai ai. Le au fai ngaluenga tofia le tua. I le nifo le fata fai taulanga. Fa muina o me malongi. A wā le tua malona viinga. Ia le tua. Fata alo fatu Samoa. Mai a iona ao se pa ia o naiu. Talo fatu i le suafa manu malo le tātou alii mo le tātou faola. Talo fatu la ingo le tua. Talo fatu foi i le tamafa tonu. Ya me se foi le masiofo po le fatua ia sawa malpa ia le kalisi. Ia vi ia le tua. I lau mai mo fafonga mai Samoa. I le nei sapati pa ia o le tua. Ia o lewa matou se e tolu atu. Le matou vaa se tolu. I le nei afiafi. E ala i le wha so ina o le fina ngalo alofa o le tua. Ia, pasi atu lau to wha lea waniu. Ia,
talo fa fo ile pa ima malo le tunu amen amene ya tai lava mo le avanoa ia faatalofa atu i le maualuga o le tatou aiga ia mese foʻi o le maua mai ma mai moa mai le tatou polokalame lenei afiafi ia o matou a ia o loo tau molimoli pea le vai le avefua e leai aso na tau le ala foʻi lenā o le matou seʻei totolu ina ia faatauaina lava le avefua lea o le vai e leai ase tau mai le tua ia lenei lafiafi e faatalofa atu ai i le paia o le tatou aiga ia oi foʻi o maua mai le matou talatalanoa ma faailoa atu le tatou faamoemoe ma le polokalame ia pei lava ona taʻua pei foʻi ona iai nisi o taimi ua tonaʻi sa talanoa atu ai foʻi o le agaga lava lea faatalofa atu ai la ia te oe fea lava o e maua mai ai le tatou polokalame ia pei lava ona saunoa le taʻitaʻi ia o le ua matou se tolu e momoli atu o matou alofaaga e faatalofa atu ia te outou lo outou paia mauluga ia ma se foʻi o susuga i faafegaiga ia o loo faatuna paulia lava foʻi ia ma faatulufalea ia ua lava le finagalo o le atua ia e maise foʻi o i latou uma e fiafia e maimoa ma faasoa ia e maise foʻi o le faale manatu ae tāua ia o le amai o se fesoasoani ala i se message foʻi ga le text mai ia pe o le tāua foʻi lenā o le matou galuega taulogologo o loo matou naunau atu ai ia pe o le agagalga e faatalofa atu ai talofa lava faatalofa atu foʻi le suga le faatonu ia ua fai foʻi ona matou mafuta ia o lae kopekope mai aoga lima le faiga o le polokalame ia le atua maua pea le malosi e le suga le faatonu ia e maise foʻi o le faletua ia ma le nofo alo ia e maise le mamalu o le ekalesia ma i latou uma foʻi ia o mafai ona maua le matou talatalanoa atu nei afiafi ia la atu le avanoa nei le tinā ua matou mafuta ia batu foʻi sana ia upu ia faamalosi e le tatou afiafi lava family ia le atua i lenei afiafi ia le aso sa paia o le atua ia tatonu sa tatou ulu atu i malumalu tapuaʻi i lenei aso tatou te faiviiga i le atua tatou te faafoʻi le viiga ma le faautai le atua i lenei aso sa ia au matou sa fai atu foʻi ngegei ia e faasoa le upu le atua ia ona o matou lava o ni auauna faatauā ia ai e faa moemoe lava i le agaga le atua e fesoasoani mai i le tufaina atu le upu le atua haleluia praise the lord ia faamanuia ma le atua god bless ia le atua i le aiga o le atua ua mai moa faafofoga mai i luga le upega tafailagi ia ma pe au ngalu foʻi o le ea ia le atua pokalame lenei avefua le vai e leai sona tau amen aleluia fai mai le autū ua faautuina ai i le tusi faitau aleluia ua filifilia i lenei afiafi ua se faasiliga malosi mo oe ua foʻi le tapenaga o oe aleluia mo le ola e faavavaga aleluia fai mai le autū aleluia e sili le faalogo ma le usta amen ia le atua aleluia o le tatou tusi faitau ua filifilia lenei afiafi amen o le muamua samuelu alolona mataupu e 15 ua malamalama uma tatou i le tusi faitau lea aleluia koloe pele ka ia le atua o le awina o aleluia o samuelu braiska ia le atua o saulo e faasioti pe faumatia meleka aleluia amen praise the lord se tatou faalogo po le a se feta lai mai o le agaga o le atua i lenei afiafi e tufa atu iā te oe i lenei afiafi amen aleluia ua o se tusi ua malamalama ua iai tatou o se tusi ua lauvivilu i ai le totele o le ʻaufaigaluega totofia le atua e lauga nei lauga taeao lauga le asosā lea amen e fou a le afioga a le atua aleluia a tatou faalogo la aleluia po le a se feta lai mai o le agaga o le atua
e ala i le fa'asoaina atu o le afioga le atua i lenei afiafi. Amen. Amen. Ia le atua ia taitonu ia le apasi atu ia le awaniu. La tatou o e faitau le afioga le atua. A mata tatou faitau le faipuse fulufu. Sei aleluia. Sei fangata mai fai upu le lua suma lua o le fai ma au fifili o le afiafi nei. Amen. Makaraka ko fai kau fai puse fulu. Awal tusi. Ya. Amen. Ia. O mai leo le afionga le li ia Samuelu ua whaape mai ua o sala mo ina ua o tofia saulu e fai matupu awa ua ia liliu ese ia teau ua na le whaai uina upu ua tinga ai Samuelu ua o ina le po o vala au o ia i le atua ua ala usu Samuelu i le tae au e whaafetai ai ia saulu ona ta ua mai lea ia Samuelu ua whaapea na ou na saulo i Karameru whaauta fo'i ua whaatu le whaailonga mona i le ua whaata amilo maalu loa ma ua ifo i a Kirikala. Amen. Ua o Samuelu i a Saulo ona whai mai le o Saulo i a te ia whaamanuia oe e Yehova ua wha i uina le fionga a le ali ona whai atu lea o Samuelu o le a fo'i le nei tangi o mamoe i o utaringa ma le tangi o povi ua o whaalongo i ai ona whai mai lea o Saulo o lātou au maia mai a Meleka ua whaasauina e le nuu o mamoe ma povi au pito le lei ina ia whai ai le taulanga i le ali i lo watua a o mea natatoe ua lātou wha umatia lava ua whai atu Samuelu i a Saulo ua sau ia se i o uta watu i a te oe le mea na feta lai mai ai le ali i a te ua na pō ua whai mai o ia i a te ia i nā whai mai ia ua whai atu Samuelu sa le whai e oe mea ali i tu ainga o ali sili ua whaatau waa i a te oe lava lo manatu sa wha o wina fo i oe e le ali e whai matupu o Israelu na awina atu oe e le ali i le malanga na ia whetaya i atu wa alu wai oe ma ua wha umatia o ia tangata a masala a Meleka ma e tau ma i lātou se ia wha umatia i lātou pei ole ale mea ua e wha afufonga ai i le si ufufonga ole li a ua e oso i le mea i le i tūtaua ma ua e whai le mea le anga i luma o le tua ona whai mai lea o Saulo i a Samuelu a wā ua ou whaalongo lava i le si ufufonga o le li na o fo i le malanga na awina atu i le li ua ou au mai fo i a kako le tupu o a Meleka ma ufa umatia a Meleka a ua au mai e le nuu mea e le itu taua o ma moe ma povi o mea sili lava ia i mea na whanoina e whai ei taulanga i le alii lo watua i Kiriata ua whai atu Samuelu e tusa ea o na fia o le alii i taulanga mu ma taulanga i lo na fia i le whaalongo i le si ufufonga o le alii whaauta o le whaalongo e sili lea i taulanga ma le usi tai e sili lea i le ngao o ma moe poa whanmamuia mai le atua e ana i le whaitawina o le afio pa ia ia le li ia pasi atu le awa niu ia whaasoina fo i le afionga le atua e ala i le whesoasoani mai o le nganga o le atua amen hello ia li praise the Lord ia le atua whaafitai pasta ua mua se ava noa ia na watu ai fo i se langona vai e tusa ai fo i mani tātou na tā upu ia pei lava na avatu se manatu e mafua lava ona mātou finau ma mātou a mātou te mana o mia lava le vai e abe fua e le aiso na tau pe o le wingo na mātou polkalame ma le mātou tamu whai atu o lea la ua whaauru talaina po ua whaautuina le mātou mata upu whaauta o le whaalongo e sili lea i le taulanga ma le usi tai e sili lea i le ngao o le mama amen amen a tātou
a fai o esi sila mai ma e mafau ane e o fo ia i matou le ma ua mafa solo matou mafau ia le e fa soa i le taua o le usi tai ma le whaalongo. Amen. Aua fo i o le tau tala le tusi pa ia po le mata upu. E le taua le taulanga. A o le usi tai. Sili atu lea i lo o le nga o le mamo e po. A fai tātou tala noa i le upu le usi tai. O lea tātou tala noa i a usi tai e tusa ma folanga ma polo a inga le atua. Amen. Aleluia. Ia le ai a faila tātou te le whaalongo pe o le mela le na tupu ia i le toe ina leo saulo. Ua le manatu saulo e tusa mana upu na fola i lumo la por kalame ma le atua. O la esi la fia le leia le atua o saulo o le alii o ainga. Ameni. Ia le o le foilana reina mafua na ave i ele whaunga le atua ina ia abea saulo e whai matupu. O le mea la le ua tupu ai i le melea, ua le savali saulo e tusa ai mala por kalame ma le atua. Amen. Ua alu ese ma le atua. Ua le fia iai, ua le fia pipi e tusa ma le por kalame le atua. Ua mana o a saulo se i wha loa atu lona poto ma lona atamai. Amen. O le mea la le na lea na mafuai, ona te lea le wha le tonu, ona o meo na whai e saulo, ua ia au mai le tupu o akako. Ioi, wa ia au mai al tangata akako. Ia atoa aila ma mea i o mamo e sa ave i ele porkala me awane i whaia. Awane i amaia se mea, awane i whaasawina se mea. A le whanonga kuri tātou mata upu ina uwhaitawina, whai mai. O mea pito i sili aio na pepeti ma mānaia ma lelei. Amen. Lea ua au mai e whai ele porkala me whai ele taulanga i le tua. O le ala le fia la lea ma toa sa le tua na mafu ai foi le upu na ye tonu fo me usala mo al fina ngalo le tua ia le ona o le me ua fai ele nei tangata o ai foi ne so o le tangata a ta ula le me fa pe ua fai ele tangata e fa ma ua lunga i le tua ia le o lea sa ave i ai le fa moenga o le tua ia saulo lea ia al me le ua fai saulo pefuna le ua manatu ai saulo fa pe ta u ale si mea Amen. na nai Ia. o te fia ta u ai Ia le o le mele ua tupu ai le tangata lea ua mana o le tangata o i o le tupu ai mana o na te whaia le taulanga i le atua Amen. ia no na le ia te au ai e o se mea ua tala whengai e le o se mea tala whengai le mea ua na whaia awa atu ai whai se tupe ano whai atu o mafua anga ia ma mafau whaunga ia o le tangata e wha maualunga. Wha maualunga i le atu. Ai sa taona wha taua le leilo na tūlanga o ia o le tupu. Mai o ia fo i o le ali o a inga i tono o le polkala me lea i sala e. Ia a lea o le mea ua na whaia. Ia lea ua na wha alili uina e se ina le mafua anga o le mana o le atua. Ia le mafua anga la lea. Lea laman tātou a wha alonga i mwhai taui. Wasae e se ina le malo. Ono lea. Leu siusta. Ia e ma leia la. O le atu la i lau sunga pasta. Ia mai Yesu manatu e mana ia fo ia tu fo por kala me. Ia le tu. Ie aleluia. Ie mana ia tu langa le wa e fa so ai le awani. Tatou fa so pe le ang le le o le tua ma le fe so ani mai o le nganga o le ri. Ia le tua ma lo fa so. Le fo we tu fa mai tala fa va tiu va enga fo i o le tātou pōkalame. Ave fua le vai, e le aiso na tau. Pe i o le tatai la ngona, i le afiafi nei, i le tātou au tū. E sili le whaalongo, ma le usta. Ia le tua. O le tala, ua malama le tala. Amen. Aleluia. O le au tū le au mai i, ua au ina saulo e fasi a meleka, o lona whaalonga tā. Ia le tua. Pa ila sau whaasoa i nei afiafi. Aleluia. E ala i whasosoa ni mai o le nganga o le tua. Amene. O vaenga tā ua le totonu o le tala. Ia le tua. Aleluia. A tonu e au ngā mō tātou. A tonu foi o nai te whaalongo longo mai. A fai fo ia isi ameleka amene. Nga ke kango e whaasau.
Aleluia. Wa ka ma fa ma kia la Amerika nga. Amen. Amen. Aleluia. Nga mafua nga oti Saulo o le Amerika le nga fa sawinga. E ia isi mata upu e luma ku. Le Saulo le melo te fa so atu ai. Ia le tua. Ale la alwa tupe te tomo le tato mata upu. Ia le tua. Aleluia. Se tato turi le fe au le au mai le nganga o le tua le afia. Filanga taua mo tato. La ingol fa tua. Aleluia. Ia le tua. A fa ia le te mai mo fa fonga mai. Aleluia. Va isa va engo le upo le tua ave maoi. Yeah. Haleluia. Langa lo le poka lame atoa e mafaina e avea. Amene. Va isa va enga taua e au ngai lo savalinga e au ngai lo soifua au na ile tua. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mai le tala le tu spaia. Hallelujah. Wa fato nuina ele tangata o le tua Samuelu. Hallelujah. Na te fa wina Saulo e fai matupu o Israel. Hallelujah. O le tupu mua la leo o le nua le tua o Israel o Saulo. Hallelujah. Ai la vaenga taua. Hallelujah. To tonu o le mata upu le nei. Na mafua o na ave ese. Hallelujah. Mas ma ese mai le malo mai a Saulo. Hallelujah. Ona le leo sitai o Saulo. Amen. Hallelujah. Me foi la le ki falo longo mai. Taua ia o le falongo. Ia e sini le falongo. Malusta. La ngoliska ka ma kwa liska ia ma le falongo. Hallelujah. Ia nga marmala ma le afionga le kua, ia nga lo le afionga le kua akele falongo e kele uska ia wa le kua. Amen. Na nga fai aro ka ko ro Afrika ko poko. Va ai le menga fai ele tangata o le tua. Hallelujah. Ma le menga fai loa ia ile tangata o le tua. Ai le fa pe asiko ingo Saulo ia ola ia le kua ia ngai. Ia fu. Ai le lo le. Usi kai le menga fa ko mo tangata o le tua. Tangata le fa unga ngai. Samuel. Langa le menga mai le tua. Tu ia Samuel e fai loa ia. Ya Saulo o le tupu. Amen. O Israel. O le poka lame la ale atua le ngafai. E lo se poka lame a Samuel. Amen. O le poka lame ale atua na tu le tangata o le atua na ke fai loe le kupu o Israel o Saulo. La le mea fasioki uma Amerika. Fasioki uma e o imangu mea uma kiri uma. Hallelujah. Ai peitai. Ua le usitai le tangata, aleluia, i poka lame na tu ele atua, i le tangata o le atua, aleluia, o Samuel. Ke loe, ke leo mea fai loa i ele atua, i le tangata leo o Samuel. Ia le atua. A ke loa i ele vaenga ka ua, ma mea le lei le ka oko i kokongo le tala lea, le ta ma fai e faa so atu ia te oe. Aua, aleluia, lau tapenanga. Hallelujah. Amen. Lau tapenanga le fai temni. Le ale faa moe ola. Aleluia. O le atua ia te oe. Aleluia. Fai mai le tala le tuispa ia. La au watu i vaenga taua. Amen. O leo wa fai Samuelu ia Saulo. Aleluia. Fasioki uma meleka. Auanga ia se me kasi fatau. E o ai mangu me uma fasioki uma fa umakia. Awanga ia se me fa sa mai. Ye lo ele me makau kia le. Hallelujah. O kwa makau kia ole tua le au ia Samuel. Hallelujah. Fai mai le tangata ole tua. Hallelujah. Wa uma me langa e. Wa uma me Saulo nga fa ku ya e fai. Mara i ia Saulo. Ako si kuwa pelo Saulo. Yoi. Aleluia. Le ko mo kala. Amen. Wa fa ya ko Samuel. Le tangata le tua. Saulo. O uma fa soki uma Amerika. Ya no le me mali le kupu ko kala le. Fa sao ma e Saulo. Aleluia. Le kupu. O akato. Ba vai. Ele nakala le kupu. Ali leo. Ele nakala le kupu.
ai fa sao mai ma mang kangi mai makama ai ke la me mali le kupui ma ko le fa kala ngo ele fa ya ko ya Samuel wa umba me ale ngo mo fa shoki wa Amerika tole ai fa lo ma kula ka ka la tu so le fe mai o la be kangi mai ku ia le tu sa mo la ma fa fonga mai ma le ai ngo le ku va ai polo ye se me kangi mai ku fai ma ai kualo fale e ai se me o kangi me kualo fale va ai ko lo fale aleluia la ngai ola me la kala ke fa sauinga amen la ngai ele kan me fa uma kia ola me la kala amen la ngai kupu ya saulo aleluia amen e alu eselo le kua mo oi amen la ngai me ngai kupu ya saulo wa esele kua aleluia ala muri ya ka le o Saulo i ya Samuel fe mai si ya Samuel ale mai e kele an awange e sa vai la ki ngar ka ngaka le la wo ale me ngaka ile ka kom ka le ki ngar le loko o Saulo aleluia ya ale ngata fo le pa lo beraka ole o funa le wo tinga le fina ngalo o le tua i ia le tua ia sala e tauna mafau fau le tangata tu lo vo e polasi fonga mai a Samoa amen sa ua le mele o le a se tu langa le tangata o le ua fa ia ina le tua a ve o le mele la tupu ai tangata fa mai la fa mai le tua se ale o nga ia te ua o tau langa o fai mai ia le o nga o toto le ala e lo na tulanga fa atangata o yo le tupu o le malo sala o le tulanga le wari e mai le mafau fau o le to ina o fo ina yo le o Saulo nga le pe fo nga le wa le alofa ile tua le ala e le mafa upunga na le to fa mai se ale o nga ya te o toto langa i tele ua o fiu i taulanga mu e fai mai i mamo e poa ma nga o manu pepeti o te le fie amen e ma fuala ona la fa mai ale ka ngo fa sa mai mamo e manu pepeti mai fa tau ale o fa tala ile tu o fiu i kaulanga mu ko ke mai ma vivi mai man manongi mana ia aya la ilo le tu ele o nga ia me aleluia e peo tu langa na fo ina le fa popo to fo i pasta e wa le sa wa ia o le tangata ia wa ile tua lo na langa mana por kalame fai mo le mele pape e ta tauna ia te ia ia sa vali ma le fa tete amen aleluia e ta tau i le tangata o na sa vali ma le fa tete wa sa na fo le tangata la wa alu le fa le tua wa o fo lo na langa mo le tua o fa uina le tua e fai ma tupu o me tau fa tangata e ta tau o na fai mea faa longo i le tua usi tai i le tua o le alava le mea fina ngalo i poka lambe o le mea le na e fai awa a tatou fu se tu a fa la talata la le tangata foi na le e fa ale le mafau fau mal tangata fa loto lua le fa atapo mai foi na le longa lua i tono nga luando o le upusa o ai si la fia le tua mea na ta o tangata balea amen mo tangata vale le asea wa fo la si la fia le tua le loto le o le tangata fai o le usitai o le fa etete o le fa mawalunga mea mana la i tono po kalambe pe una mana e fa malo fusane po i basta malo ia te le arua o ia le fa popo kwa hasta ile ngango le tua le ao lo so swani mai le ngango le tua le fa so ino o le upu le fia ke le yo se o ngata ua mo tatou le nea fiafi i le upo le tua e fou ala fionga le tua amen e iaisa onga e tupu mai to tonu o le tala lea amen i le fai upo la le se furma tasi se kako vai ia suma tasi o Samuel ia ua ausala mo ina ua tofia Saulo e fai matupu a ua liliu ese ia te au ua le fa wina ha upu fai po fiana i fai upu le sukas tuli a pu pele fe au mai le tua i le nei afiafi e ala i le fe sosoani mai o le nganga o le tua wa e pe o le vahenga ta ua le o le totonu o le tatou tala lea sau se temi tu atu le tina
pe fa hi u ia ia le tu le fi fi Whaaloalo. pe ia le fai upu le lusu ma lua le fa mamafa ia le tatou fa so le fa pe mai fa uta o le fa longo e sili le i le taulanga ma le ususita i sili le i le ngao o ma mo po ia le tua so e ka ua tele le aingo le tua e ta ua tele le lei o le tatou fa longo le ngaka le lei fa longo a o le ususita ale ia le tua o le mea maka ukia la le i ko kongo le kala lea langa o le wingo la utala o le fa iloa e le atua ia Samuelu le fina ngalo le atua e tau ia Saulo ma vai a kupu Saulo a le fa iloa e le atua ia Samuelu Aisea langa o le tangata le sa fa uwina Saulo e fai matupu o Israel Aleluia ia le tua Aleluia. o le mema ka ukia le ko kongo le kala le pe ki ki o le sisiku ele mana o le tua i mea e maua fua Amen. me mai e osi ele taulanga i le tua Yeah. e ingosia ele kua Amen. ia le tua ke lo le aingo le tua me se fa fonga samo fa luanga le uskai salu Yeah. aleluia fai o le uskai aleluia fa ko fa uma kia meleka a ko sau foi ko osi kaulanga i mea vai le falu o no ka ukia le upole ku fa luanga le uskai aleluia fa fetai le tua se tua ina lofa fua ma le lofa muti vale Yeah. aleluia Praise the Lord. ya isa onga taua e tupu ma tonu o le tatou fa so fa le nganga e ala ile ave fu o le vai e le aiso na tau Amen. amen Amen. o lisi va nga taua le ko kongu i o le la upa ia o nga kuakula ia Alua. e fa so mai fu na tu Alua oko. pe o lisi mea le i nga makua makau kia nga o le mea le nga o ya Saulo i le vaenga le fa upa le wasu mal fitu fa mole ma le wasu mal van i ka kom ka upa fa mole se fai kau mai ia le tua Fai le fai pa fia please. wasu mal fitu ma wasu mal van Luas fun malfitu. Ua li liu Samuelu o le a alu. O na tango atu lea o ia i lona pito ofu. O na maasae lea. O na fai atu lea o Samuelu ia te ia. Ua sae ia e le atua le malo o Israelu mai a te oe. I le ne yaso. Ma ua foa i atu ai i le tasi e sili lona le lei i lo oe. E le pepelo lava le mamalu o Israelu. E le sala mo fo'i o ia. Awa, e le se tangata ia te ia le sala mo. O na fai mai ai le o ia, ua ouanga sala, a ua o te ai o atu ia te oe, ia e faa mamalu mai ia te au, i luma o toea ina o lo nuu, ma luma o Israelu. Ona ma ia, ma o te info i le alii o lo atua. amen ai la o le makau ki o le mela le la upa ia i le mea kupu ya Saulo ai wo ngofo ma sai le piko ofua a Samuel ke lo le aka mangingo le au mai i aleluia ai va vai i le fai upu le e lo sumalvan ona fai atu ai leo Samuelu ia te ia wasai e Jehova le malo Israelu na ia te oe i le nei tuaso vai le mele waku Ia, wa ve ese le malo lona paya inga pe a tu sisi tu a ku fo sisi ku wa ve ese mai le mamalu o le tua ia, mai a Saulo ia. Po ua ia solo ia o na lotoa. ia e kele a me fa kusa ia Solo ia lotoa le tu. ia le tua Amen. mele mo mo ka ka le uska Ioi, le fa longo ioi, ioi. a fai fo ele ki he fa longo mai le ile upo le tua le ngefiafi ka ua ia mo oe Amen. ka ua fo mo ma ko ele ma o ko haleluya e ka ua fo le upu mo fai fa au
Mo bako. Amen. Praise the Lord. Yes. Hallelujah. Ka ko Hallelujah. umaya nga e upole Oh. kwa. Mati ai lo tatu o langa fale nganga. Yo. Hallelujah. Oh. Ia le tua. Praise the Lord. Praise the Lord. E ka ua kere. Praise To the ka ko Lord. falungo. Ma lo tatu ususita i le tua. Amen. Ia le tua. Ia te tonu wala mlama fai. Lo tatu pokalam. Ia le ia nai vai nga ta ua lo to le tatu tusi. Kele lama benga i konga. Ia e pasi atu le tinale ai. Ia. Fa soa foi le upole tua. Amen. Amen. Ia le li. Praise the Lord. Hallelujah. Ia le tua ile ne fiafia. Oh. Palonga tu fo ile. Pasoa mai a auna ile. Afionga pa ia le tua ia sauli le ia ia ita wole le lo tato usta ia. To obey is better than sacrifice. Amen. Praise the Lord. To obey is better than sacrifice. Yes. When the prophet Samuel confronted Saul about the Saul's response, highlights, exactly why his disobedience was so dangerous. Amen. To obey is better than sacrifice. But Samuel famously declared that obedience is far more important than outward religious. Amen. God does not Hallelujah. want our Yes. impressive offerings Amen. if our hearts are not surrendered to His word. Amen. Amen. Ia le li. Praise God. When we are not surrendered and not obey God, this is where we turn into it. No matter how it's not about impressive offerings, but our heart. God wants our heart to surrender to His word and listen to Him. Amen. God wants us to listen to Him. Amen. So likely believe He did most of God acts. However, selective obedience is actually outright. Amen. Hallelujah. Rebellion, God's commands require full submission. Amen. The trap of people pleasing. Amen. It's not pleasing people, but we gotta please God. Amen. Not to please the people, but to please God. Amen. And make God want us to God wants us to to work for Him. Not only that, and when it tato fire me if ai o le ngri inga tangata ba ai me tangata e tato fire le me e mana o ye le tua. Amen. It's not it's a trap. It's not the trap of people pleasing. Amen. It's not because of we do things, because what Saul did, he was making things to please the people, but not to please God. Amen. Na ia faya malele atotoa, na ia faya malele faalongo, na ia faya le aise loto iai, na ia faya elo o faya wa ia faya ona le vai le fefe tangata. Ai wale faya i le fefe le tua. Na sili atu la le mena as na tupu ya te ia. Ina wa ia fa mua le me mana o ai le tangata. Ai le fa wa me wa ia mana o ai po le me va ainga tangata. Wa ia le sta ia le tua. Ia ole matu ile anga lava as disobedience. Saul was dangerous. He was so dangerous. It was when we
don't not listen to God, we turn into dangerous, you know, a dangerous life. Especially when you don't listen, when we don't listen to God and not obeying God. You know, it's really serious. You know, when we prophesize the approval of others, the fear of man over the commands of God. Amen. Ao mai tatou le tatou fefefe I le sitangata tatou le fefefe pe kau ke le anga pe ke faia o ngalanga e ke faia le mele ngolo fefe tangata. You know, e kako faia ia mea ai e siling kako matau le tua e kako fefefe le tua tatou wola matatau le tua tatou faia ma le fai tete pe na sa no ia le ani le ole faia ma le fai tete ma le faia o se ma le me fo le loto mana tu natu le me lai fai po pe matai tua I fea. Amen. Pe le fatau ia pe le fatau ina fa pe anga I no we le kai anga o le anga I no ba ele ole atua ele o se tangata ye tala pelo e se tangata ole atua la vai tuto tasi la voia. Amen. He is God, and He's the God that, you know, He will never ele liu la vale tua na upo e fai tangata. I promise la vale tua te manuia. I want ke e kau ke lefa alongo I le tua onga e to sale tua. Amen. You know, amen. You know, he was more concerned about keeping his throne and his reputation than truly turning from his sin. True repentant involved, amen, brokenness, a change of heart, not just to making excuses to avoid consequence. We must remember that God is God. Amen. Ia tatou manatua lea tua hao lea tua. E le mawhai o na tatou o a mea tau te tau mawhai e sui. Ba o lea tua e le mawhai na liliu e se lea tua lana upu na whai tamata. Amen. Bea na whai atu atu. Whai atu a lea tua te manuia. But once e ke liliu e se me liu sa I lea tua. Kamolo lea tua kwa e se me mungenga ya ki oi. Amen. Because God told Saul to kill everything. You know, but he didn't listen. He didn't listen to God. And you know, once God say yes, and you will be fine. Amen. Your life won't be in danger if you listen to God. Amen. Now, once we turn away and not listen to God, that's when God don't want to help at all. Turn away, when God is with you and walking with you, you know, He will walk you through a long way. Amen. Submission, the trap of people pleasing God. We must please God. We're not pleasing people. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ia le tua aves ka to pati ia le tua. Amen. Amen. Na taina ngango le tua. Lo ofeso soani mai I le fa so ina fo iole. Ola na upu le nia fiafi. Ave fua le vai. Ele aiso le tau. Mai mai lau tu. Hallelujah. Amen. Ia le tua. Fa uta. O le fa longo e sidi lea I le taulanga. Ma le susita I sidi lea I le ngā o le mamui. Ia le tua. Ia.
te lo ne afia fine au e sisi me fi fa so ai e te le tem pe vena le ole mana ya pe se o to yo o ilunga fa linga le a le tu e yo fa linga le tu le wa ave ia Samuel we ia ame ia saudo ia mana tua me umai ia le lana ta uma le tato por kala me fo ile mane fa so awa pe fo ona ta o le taimi o fa no ina le mo le tangata fo ile ia fo ine e saue au mai taulanga la e mai taulanga pe ia a tato tu le tato tala fa ta i lo tato o langa le vai tau ni tato te ame o le tato te tono le ngaluanga le a faila tatou te o mai tatou te faitau langa i le tua pe o le mele na ta pena i sauro ai lo se me tala fe ngai le fina ngalo le tua ia le sila le tua o le mea tonu ale api a o tala noa la uia ia tatou mai se ala ui mala tala e te tau ona o ta pena pe ona o fai atu i mea umaia o le mea te sabali i ai o le mea tango i ai o lima o le mea i ai lo roto a fai o lasi la fia le tua mea umaia le te i ai tono poka lamele e le o se mea tala fea ngai o le alu o le kako poka lamele i ai o le alu ta talo ma le vi inga ma le umai fai a lai fai mai ia poka lamele le tala noa mai i ilmi tau pule o le fai te tenga lea o le fai te tenga lea ua koia e ta tau i le tangata mi o le lei o na wha masane sa ili mea tonu. Ia le li. So o se tangata lava lai mana o mia se me le lei. E le ma whaia lai na ia o na ia whaia se me pe o le to ina tūlanga le na whaia sauro. A waia, e a wha ina ilo na tangata whai me le lei ilu mo le tua. Amen. Pe o le mea o le tā uala na o le mea. E sili atu le matango fia o le tangata. E sa ili me le lei. Ia vi ia ile tua ile ngatana e tau le lei ai lon tangata au na ile tua awai a fai ta to tano lai fa pena mai fo fil lai tu mai ile tua ile tangata ia ia na filifilinga ilo na loto ai awana ingalo le tangata o le na polo misi lu mo le tua ma fa pe atu e pe o saulu ia o me uma yo te fai mo la mele nei le ala na ave lol fa alinga ia Samuel se ta ua tua ia saulo la na mele ia le ala pe ona ta ua fo le taimi o fano la sunga fa fene ia le ua sa sai e se ina le i to le malo yo ave se le poka la mele ona le o le tu langa le tangata ua le manatu le tunga le tangata ai pe vonga le ua manga o ia pa panu tele na alu ile tu le la tina nga ilo ele o sanga poka la me ka mo fai le melo fai kaulanga ia le mga fai ar kaulanga o le chup tawan fa mai pai tawan fa tali taulanga se su mai sunga ile perfecta ia Samuel o lana ngalu nga fai le pe onon ia al mela le we to pe wa mana o fo ngane na ia sili atu le mena te fai ai le ile to nu le mal sila le tua mal sila fanga le tua ia o mana tu la na fo ngane pe va ai tu la ia le me o tupu e sto ina o ia al me e kaua ka ngaka fa alongo ile tu o le taua fo ni na le nganga o le tua i se me uma da te tau tatu fa longo le musu mai le nganga o le tua yo tatu tanata o le tele o tatu amen tele o tatu pe o te pe o le nei vai tatu ki o le vai tangata ia tatu o so ma lo so foto ma lo so to tangata ai ma toina oi tau na tatu fa i te le sa vale o tatu vai tala o tatou ngutu o tatou lima e mafua mai a ne ipuna mai lo mea le loto le na tatou tala noa ia na le lale mana ia ia le e mafua la me fa pena le tupe asauru e fa la ni na la vel tatou ta longa ne la le taia le tatou wa ia le o tangata fa mawalunga e wan sa lai fa mawalunga le tangata ia ona o ti ato al por kalame o le se mama ai mantua o le mamanu le tua na ave ia sau le na tau mamanu wa va ila ile tangata eselo male tua malafo ina le tua mo no fo malafo ile tu o ina le sel mamanu le tua e va ile mo tangata so se tangata e fa mamanu e va ia fa mamanu ina le tua tangata amen ia le li e va ile mamanu le tangata ngai te lo tangata yanga malu e te lo ngo fia le tangata o la wa ile la ua ia ile fa unga mana na le tua e ia ile tangata ngali fa uta o mea uma fa pena i tangata o ina ta te lo mai e ese le o le tua avel mamalo le tua ile tangata
e alofa ma ino fa ma Hallelujah. tono le tu io sa uta Ia ko le fa tua. po le pasta Ma lo fa so ia le ni fiafi o lo fe so so ani me ale ngango le tu le fa so ino o lo no fina ngalo le ne fia ia le manga ia yo le me le ko o le ko ka ka inga ia ile tatu mo cha upu le fo o mana fa so al tina le ai ia le tua ma lo fa so ma lo fo ta pena ile o le winga le tala o le mo le me tupu le tangata e le usitai le fa longo le poka lamia le tua wa pole alo maluali pole ale fa unga i lunga ia che oe aleluia ai a fai o oe le tangata ua taita ina se malo taita ina so se fa la potonga o le alava amen le mea ua tofia i oe le tua e te taitai amen e ke kama kai inga le ngā pokalame amen amen ai a faila e alu ese mai ai oe mai le pokalame le atua ma le whaasingo manga le atua i a te oe aleluia o le ale me fai atua i le atua i a te oe e fai ai te le usta i le atua e i ale mele nga kupu i a saulo ia wave ese mai le malo ia lona mamalu ma lona tamao a inga me uma amen wave ese mai amen ole winga komule ole me ole winga komule ole upu ua saei e ova le malo o Israelu nai a te oe i le nei aso manga o ale kua e ave ese le mamalu ole tua mai ake oe pei ale kako ole pifo le mele sa fa so fo ngale la le amusa le fa pe mai nga ia fo ile upu le ta vita ila na tatalu mai le atuai ia e faia se loto mau i to tonu ia tiau ma ia e faia se loto fo ko fai mai la ia ka malo ka vika ila ka kalu fai mai le atua fa mole awala ke ave sea lo nganga pa ia mai to tonu ia tiau o le upunga ka vika ilang kakalo fai le atua mai le atua ia e faia se loto mau to tonu ia tiau mai ia e faia se loto fou i to tonu ia tiau ko fai mai la yo ka vika la nganga ka vika ile atua le atua aua te ave sea ina lo nganga ia tiau o le mamalu o le akua pei foi la le mele kupunga ia saulo aleluia ma le mea nga wha tonu ai e le tangata o le tua Samuelu aleluia e fai a saulo aleluia wo vakere lo le uska aleluia ke lo e praise the lord awa nga ingalo ya kako o le tua e sila fia e le tua me uma amen o le ale me ke nga vai le nga fai nga fai e saulo au mai le kupu pasau mele kupu o Amerika kato ia ko e fa mai mea ia o mea mai o si ele taulang ale malia la le mele kupu vai o lenga ngai kua ale lo le kanga kole ku mang kua o le fa ia ko kanga kole ku sole o ela me kangi mai ku sabe ka wa ya ka ko le upo le ku la fia fimi ka ua ka ko fa longo mar ka ko uska ile kwa yes fa mai ale kwa ya ke oi ale fa umakia ya pasta o la vitala sa no pe al tapo kala me na lela ta so sa ya le tua e sili ona leo ina le lutu ya mo sa lo la le mene nga mo kupo ya sa leo ina lo na lutu ya mungi wa o sa umelo wa o kuso longa fia o longa ya le fia poko ma longa fia lo ya nga wa ya nga ia fai le por kalame le o le mesa o na wa o lo tala no po tuspa ia le mena e fa ata tau ile tangata le e fai me pi o aris ka pasa tu lo fo ilavas fa ponga mai ale atu lu si ma tu peso mana vai le tangata ele o la tala no ile nganga le loto le anta tano e fa ata tau pe fo le melen tu pu ya sa mo tangata fo na le wa alu e fai tau langa ile tua ale o moni masa o le mele
ia o le tele ta to ka ba ku fo ia nga isi le mele ta ku fa mai a e alu ile tua ia wa e la ko si o lima fa lo lo lima lunga a fa mai ta le ngale tua o te le fia va ai tua i me na to te fa a sa o le tala no ile lo to le tanga pe o le ta wona na wa fa mai la wo manga o ka va ku le mele pa pang wo ko ka la me va tu fa mai le ai o te le lo o to e mane da do so e la ma se vol fa fo mai ia le tua e loli si me makaukia e koko ngole o le maka upule langa e o la isi kusile ke kala ngoko ele melia ia a fai foi o le fa fonga mai o e ia le tua ile upole ko le fia finge o le ika mai haleluya a e ika fai fa o ika ile tua amen o le si me makaukia le i wa e isi maka upule sa o le melo ke fa so ko ai pa ai po ia si amaleka i kongolo fali amen langola meleka le nga fa sa o inga saulu nga fa o makia i saulu ba ile makau kia le mele le na fa so ko ele o la ye si makau pulo kala ngo ko le mele langa wo o ale me ba ile makau kia le me e kupula kanga ka wale ai le akua wale ai le akua male olanga walu esele mamalu le akua ba ya saulu le mamalu sa ya makoi fa mamalu winga ka malo nga le usikai lo sa lo poka la me le akua e lo me kupu ka malo le bo oi fa ka ulai wa sa ili ka malo le me ko ngale ngale fia lo le akua ya sa lo ala sila me sa to ma apa pe ia la wo fio le tu ia le tu ai le makau kia le mene le fa so ko le poka la va ai po ia isi ameleka ai ongal maka upula fia fingi o le mo fa la ukele akule ile poka la me la fia fingi ave fu le vai ile so ta langa va ai po ia isi ameleka langa ole ameleka langa ka ngo fa sao amen amo ko siakile sa ole se masau kai mi fai kau ai ke lol maka upule kala mo amen sa ole langa wo o el fa ka ulaiku amen wa saidi ai sau amen haleluya ole ameleka foi le nga sau le ku kaua fa umakia ole ameleka lenga fa sau inga e ke koyo kia ai po ye sa ameleka ko ngolo fali amen serious vai la wo amen e pi si dia nga fa ka fa penga vai la wo amen langa lo wo mai fa ka ngale ku ya ke oi haleluya amen langa kala kuspa ia akai ka ia ka waso yo ko fe haleluya ai po ia si ameleka langa ole ameleka ke fa sauinga amen ia le tua ole ameleka foi nga ko fa siokia oi mo wainga haleluya ai po ia si ameleka ko mo lo ainga bo fai ma fa so sai ya ke oi ma lo ko ru ma fa haleluya lo mo ma nga ia mo kanga ka mo sika ile tua pa longo ile tua mau susi ta ile tua eu foi kako foi ko ya ali pasta lewang ya le wai pasta ringi ya ia le mana pasta mo mau ta fa ai loa ia le tua na wa fa me fol talenga yesu na fa ile o pete lu mai la mana ya ma yon ma yo la ye fa yo to mo mau amen fa ilo atu pokalamena le la fa mai ina ua fa alongo la ya saulo il pokalame a Samuel le na ta ua tu poka fa mai wa ai oi fa mai wa ai oi ya Samuel se fa mo le ka ko yo ko fo i moi fa mai le fitalenga po le upo Samuel le fa saulo
Kile o. Kile o umar kaingi. Ia le tu. O pe fonga se me ku so la wa manga o mai se me pe mawa ku. Ya fa pa o foi Samuel. Follow il proclame le tu. Wo fia le. La wa nge o sa la lo fia le la nga ia fa pe e sa wa mai me pe ki mai oi e fa ia proclame. Ala si le fia le tu. Pe ki pe a fa ia le ai se mongi ma se le oi ai. Mai mau. Ma lisi mea la faua sa no foi alu ata to fale wa ma lisi me si la fia le tua le poca la me le tua ya ele me fai se taulanga i mea na maua mai se mea lo ia yang sala wa o le ta o tonu le la fionga le tua tulanga le e alofa le tua ia te oe e alofa le tua ia te mato ai ke lole me ingo ia le tua o le sala that's the problem between o tangata ma le tua as the sins wala le mea e ika i le kua o le sala amen ya via le tua praise the Lord ave fua le vai e le ai so le tau ai mai la tu hallelujah e sili le fa longo ma le ususta ave fua le vai le iso le tau i lau mai mo fa fonga mai samo hallelujah ta tono le wa la malama fai le tato pokala la wa niu e si me fi fa so ai e me se fortina le ai na la fa uma le tato pokala manu for time lo lava fa so le sunga va venga ia va tai fo ia fo sa ko fa ai uma ia fo lo le ya ave ska ko pa ki fa tele pese vi no le tua ya ia le tua ia via le tua lo fa ti au to e mai mo mai pa no mai ya ila mai mo fa fonga mai sa mo la fo se upu ale tau tamali la fo se ngana o sala fo ile ne fia la fo nu ule ainga ai el tanto numero pokala e matua tuna haleluya le pokala na ia le tua tai le tua i se upu fa malo si au mo i tatou au nga mo tatou savali au wale tatou fa mo ola ole ola e fa anga leile tua tatou toe felo ai i le vai aso fou i se mana ma fou mai le tua tai atu ai lo tou soifua ya e mese se fa tau va ai le ia fa manuia tele atu le tua i au na to tofia le tua i le ia fiafi ai mese le mai mo fa fonga mai o sa mo i le ia fiafi tele pea ma mawalunga se vi ingo le tua i le ia fiafi tu atu i lau sunga le awaniu se talo uniel tato pokala ya tato talo lo mato tua o e lava le whanau na unga o mea unga. O e o le mafua anga o mea unga o mafua ai o na mātou pe nei le nei a fiafi le tu. E uia sa mātou vava mo mau i o mātou no whanga mātou te sa ili a mawhawhai ngā fia mea unga ina ia mātou pa ia se tala mana ia ina ia whaabi iwi ina i lo o tua. O e o le mātou o tua le mato bala au atu le nei fia ki wa fai winga le mato po rame mo moni atu o mato o lofa anga sunga i fa fe ngai o mafai o le maua mai le mato por kalame mai se fo yo fionga fa le tua mai se fo yo wa o maki akon fa le tua matausi masao mai se a o na yalo ma losio e kalesia le ngato fo leo nu ia mafio anga le ie matou bala au i lau fio ia se i e lo fangia le atunu o Samoa i lana fangia lo ia i lato umo o vea matatai ai meisi fo i lato o lo lango i fangia malo ia lava haleluya awai pei lava o na matou iai sui lava faima ai mau wafa avai a o le faia le tangata mo le tua e le iso na tua o ia le iso na papui pui haleluya ne ia fiafi wo fa wina matou lame tai au fo i fe ngai fe au manga luenga nisi le matou ainga matou fo e no foi maru matou fare ia i pe le ama le yo o ele matou te ai o yatu i lo nganga pa ia se ia e fa atutu muina i matou
tatou tasi le ia fa manuia le fa tonu le ngai fo ia kiute ma fai wa lava la fa mai Glory be to God. ona o lo lava swafa le li e ma to wole ma bala a wa tuai amen Hallelujah. Ia foi pe le tualo na lava vinga nei maso ma lava se o le fa vau lava. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Shalom.